kapayapaan, kagalakan at pagmamahalan ang sumainyo sa Paskong ito mula sa 1143 DZMR Missions Radio. Itiag na mga oras tayo kakabsat, alas 5:52, itiag sapa. May sa maning nagasat na parabor ka na imbag nga agsapa kakabsat, iti biyernes, piyesta opisyal tata kakabsat, talupulo iti mabilang, iti bulan, iti Disyembre, may salang nga turugan, hintay man iselebraran kakabsat, iti baro nga tawanan, madaydayaw iti apo, kiyaman tayo kakabsat, tanakaring tayo iti daytoy, nga agsapa kakabsat, anapnuan, iti namnama manen, thank you Lord, thank you Jesus, kiyaman tayo, iti salun at nga ipapain na kang kanahin, iti apo kada tayo kakabsat ket into no madandama adigi sa magmamano kakabsat nga kakabsat tayo nga manggagan tayo nga ag testimony iti daytoy nga programa kakabsat uri na kayo kakabsat no adigi kayat yung nga i-text nga pagyamanan dati sa lunsod ko kahit kung isa lunsod kada kayo kakabsat nga kastoy siya sino dagiti pagyamanan nyo iti daytoy nga tawen anyway hampay mga naglabas iti dayto nga tawan ket anya iti dadi nga anya dagiti kararag mo wenno kayat mga gun-uden iti daytoy sumarunong nga tawan duwa nga sa lunsod kakabsat iti mabalin nyo nga i-text iti dayto nga gundaway basahet digitang text kakabsat iti dayto nga tiyempo ket well into no madanda makalpasan iti dayto nga kanta magagan tayo ti umuna kakabsat nga guest tayo iti dayto nga programa ket agyamanak iti panakiaddayo man kakabsat iti dayto nga programa ti agsapa anapnuan iti namnama Lawrence Salazar. Patan mo, O Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aming puso, sa aming buhay, papurit pagsambay iaalay. Bukas noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatiin ka. Katapatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aming puso, sa aming buhay, papurit pagsambay iaalay. Bukas noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatiin ka. Ikaw lamang ang tangi kong sasambahin. Aawitan kita at pupurihin, Panginoon, kay buti mo sa akin.
Alawin kakabsat, agyaman tayo iti daytang kanta kay kay Buddha, katapatan mo o Dios. Kaya pud nula unang iti kinamatalik iti Apo ket saan nga pulos nga agbalbali. Well, iti dayto nga maudi kakabsat. Yes, maudi nga aldaw tayo iti 2022 nga panag-broadcast kakabsat. Ada dagiti selected nga in-invite tayo kakabsat at notikas ta i-share damot iti experience da. Aya, iti dayto nga programa ket duma adu dagiti mangayat ngem intuno bagamon ket na-schedule dan iti nabayag. Well, anyway, agyaman tayo kakabsat. Agyaman tayo kakabsat iti dayto nga kunta. Well, hanggang mapabayagin may saka dagiti inaanak tayo iti kasar nga pasetmet laing kakabsat iti ministry dito 1143 DZMR. Awan sa balino din ni brother nga Mark Brian Gusto. Aya, gusto mo ba ang magsalita sa microphone ngayon? Well, adalang iti saludsod ko, brother Mark, amok nga kanayon kayo nga nakatutok, ibagbagam nga nyak no ka nga nagidi karubam ket nakapigpigsa iti iti radyo dat at ng mga ganda dito nga programa. So, para kanyang siya asino dagiti tao nga mabali mo nga pagyamanan iti dayto nga taon 2022 ken anya dagiti kayat mo nga magunod iti dayto nga taon dati sumaro nga taon 2013. Go ahead. Nang runa tayo amin ke naimbag nga bigat kada tayo amin nga agdingdingag. Tata ke umuna ti kahit ko ti agyaman kini Apo Diyos na marswa iti inpay na salungat ti tunggal may sa kada tayo amin dati na palabas nga tawen. Kin kayat ko ti agyaman ti aduunay ta sunat ti nang iturong kanyami ti pagsayatan ti pamilya. Agyaman nak unay ti kiniayat ni Apo Diyos ta iti nabayag nga panawen nga inak iti nabayag nga panawen nga pinangawawis iti pamilya iti pinagsimba kini Apo Diyos ket agyaman nak unay na Apo Diyos ta naawis ko isudan nga umay agkapilya dyan ti kapilyami. Ket agyaman naklaunay iti Pastor Mimit nga awan iti sawsawa na nga mangiwarwaragawag iti sasao ni Apo Diyos. Ket ti pagyamanak ti pamilya amin unay adatta kanayon kanyami. Kinkayat ko nga magunod dati umay nga tawen ket sapay lang kuma ta agnanayon iti salungat me ken sapay lang kuma ta adumanen iti maawis nga agdingeg ti sasaw mapo ket agyaman ak unay ti aldaw nga datoy. Wala naman isang tarigagay mo iti dito nga tawon ket ti tarigagay ko ket maddaan nak pa ket isang anak. Wow. Well, anyway, inya ti naging impact mo kinyay dito nga programa. Dati DCMR. As a whole DCMR na lang hanlaan nga dito ti agsapan at nuan iti namnama. Iti naging impact na ati pinagtrabaho ko ti DCMR ke naiturungak iti pagsayatan ken nasursuro nak iti dapat nga aramidek tapno ti kasta ke magunod ko iti nananay nga hallelujah. Pasensya kayo nga sa Nagnervyos. Nagnervyos Okay, anay nga panakaamoy ti sa oti Apo mabaling nga kasi ya. Imong saway. Okay. Sige, agyaman to last word mo, ikablawang mo iti barong nga tawon dili ayatem tibiyag. Ay kablawak nga iti nimbag nga barutawan iti pamilya nang nangruna kini Mrs. ko nga ni Marjo Valdez iti
kiniti katugangak nga naanos kanyak nga awan iti nga nakasimsimpet dalaw na ikinyak kinkastamot ni nanay ko ni tatay ko kinagayay kakabsat ko nga Gayanak mo pa ay kinagayay anak ko. Okay, agyaman ka Brother Mark iti panakiadam ti testimony mo iti daytoy nga aldaw. Aya, ti apo ti madaydayaw iti biag mo ket agtultuloy ka ni Brother Mark ket may isa ka dagiti mangtartaramay iti daytoy nga lugar tayo. May isa nga gwardiya isuna kabsat iti daytoy nga DZMR. At the same time inaanak po natin siya sa kasal. So gyamanak iti maminsan pay Brother Mark iti tultuloy mo ti mangayat kini katugangam. Kang runana siyempre nagiti asawang blessing data. Kaya manmano tayo makangeg nga lab na kani katugangam ni Bianam. Aya parehas ta kasi mo ti panagayat na kanya. Oh, wow, happy new year. Well, agyamanak Brother Mark iti dayta testimony ket well denggen tayo manen iti daytoy kanta ket isaruno tayo di sumaruno kakabsat nga inimbitar tayo nga speaker. Okay. Sabiang kay buti ng ating Panginoon, magtatapat sa habang panahon, maging sa kabila man ng ating pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Katulad ng pagsinag ng gintong araw, patuloy siyang magbibigay tanglaw. Kaya sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, kita'y laging pupurihin. Sa buong mundo'y aking awitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na
Madaydayaw iti apo mo iti daytang kanta kakabsat dakilang katapatan every time mga mangagtay dayta kakabsat kita talaga nga tumakder iti dut-dut tayo marik na tayo iti presence iti apo gapo iti kinamatalik na kada tayo nga pulos manipod pa iti namatiak dayta tigang kantaya kon kakabsat kita haan nga nagbalbaliw iti mensahe na gapo iti Dios nga pagserserbian tayo kakabsat saan pulos nga nagbalbaliw iti kinamatalik na. Well, iti na iti nga gundaway, mga gantay manan, iti maysa nga in-invite tayo kakabsat nga ag-testimony, iti da iti nga aldaw, kat dati kat kanahin mo nga nakatune in, iti da iti nga programa tayo, may nga gayim tayo, kat iti may nga blessing kada tayo kakabsat, da iti nga aldaw, isu iti golden birthday na, as makita tayo madandamang kakabsat di iti screen, kat talagang naka-golden pie. Madaydayaw iti apo kat integrot is pastorekan ni Reverend Junimil Hipol. Well, dinggin tayo man pa dati may isang kanta kabsat, iti mangintro keng kwa na. Linakam na tituo Bas-basul tayo na bando Ken kwa na intay ngaro Ket ikararagay kuma Basul tayo adudan Namnamaen nga itet na Pakawan di maningga Alawen kakabsat. Isut gayem tayo ni Jesus nga isumot iti ng kanta iti guest tayo iti daytoy nga aldaw awan sa bali no din ni Pastor nga Junimil Hipol. Well, Pastor Juni, kumusta? Happy golden birthday. Good morning, umunati amin kahit kung kablawan kayo iti naimbag nga agsapa tayo amin kakabsat. At yamanak Pastor Lawrence iti gundaway nga akiadda iti daytoy nga programa iti agsapa anapnoan tinamnama. Well, Pastor Johnny, gyamanak, tawari kaririing mo, nagwan ka dagos. Praise the Lord. Aya, kablawan ka, ti maminsan pa iti happy birthday. Ada lang iti duwa nga kayat kung kasaludsudin iti daytoy nga gundaway. Aya, iti kas celebrate mo ko iti 50th birthday, siya sino dagi jay pagyamanam. Aya, iti daytoy naglabas nga tawen, iti may kadto nga saludsod, anya dagi jay kararag mo wenno, anya dagi tartarigagayam, iti daytoy sumarunumanen nga tawen 2023. Go ahead, Pastor Junimil. Okay, umunati amin kahit kung pagyamanan ni Apo Dios nga nangtad kanyak iti biyag nga nadanon ko na ito'y 50 taon. At kastamat nga pagyamanak iti pamilya nga agtultuloy nga adda nga nakasuporta iti makunkuna nga awag tayo iti panagserbi at nga asawa dagiti anak ko dagiti naganak ko kakabsat ko ken dagiti padang miministros ti Apo nga dalatang kakadwa pagkaysa iti panagserbi matlaang iti Apo ken dagiti amin nga gagayem kamkamang iti church ken urepay dagiti haan nga multulong met iti makunkuna nga panagserbi iti Apo. So nga dagitoy amin da kat inusar amin ni Apo Dios
dagiti kunkuna nga tao tapno iti kasta ket daytoy adipan ti Apo nga adday tatta ket mabalin na iti agtuloy nga aramatan iti Apo. Ken may kadua DJ makunkuna ko mga ti dawat ko ti Apo ti nasalon at nga bagi tapno ti kasta may tultuloy ko met iti agserbi ken kuana. And dayjay iti karkararag ko nga paginggana nga alaan ti Apo daytoy biag nga in pabulod na ket adda ijay makunkuna nga nabara nga panagserbi ti Apo. Adjay laeng iti kalkali kagumak nga ore pa ginggana mga adda ti pigsa tayo ket aramatan na tayo ti Apo iti panagserbi. Okay. Ni Pastor Johnny kakabsat ket kadua tayong matlaan nga mga i-promote ti 1143 DZMR. Every time nga agtungtong kami, talagang i-promote na. Isuna no agkamali isuna iti President iti Ministers Association iti Burgos, Isabela. Tama ba, Pastor Johnny? When Pastor? When? Okay. Sige, nasa ludsod ko, DJ, sinaludsod ko tatay. Now, yung personal nga biyag mo, kas nadanon mo mat, iti golden birthday. Aya, anya mo iti mabalin mo nga encourage, maibaga kada kami, kas celebrar ka, iti may ka golden anniversary, golden birthday iti datingal daw. Kung nakita tayo, pagyamanak ni Apo Diyos, nga iso tinangtad iti biyag kanya. At daytoy iti makunkuna nga napakadakilang regalo ng ating Panginoon. Dahil nga kasla dyan patugtog ito tayo nga dakilang katapatan. Una na ijay 2 Timothy chapter 1 verse 12. Yeah, karaan tayo siguro nga mangagday jay nga una ni Apostle Paul kini Timothy, for I know whom I have believed and I'm persuaded that he is able to keep which that I've committed unto him against that day. Amen. Dayjay iti panghawhawaka iti makunkuna nga panagbiag ko dito irabaw iti daga. Yeah. Nga amok nga ni Apo ket kabailan na nga tulungan na nyaman dayjay in ajay biag ko intad ko ken kuana ket annadan na ni Apo Diyos laang iti makatulong kada tayo iti makunkuna nga panagbaligi tayo diti rabaw iti daga. Kadagiti adu nga challenges itata diti rabaw iti daga hantayo nga sigurado dagiti makunkuna nga mapaspasamak ngem gapo ijay makunkuna nga panangipaay tayo panangikumit tayo iti biag tayo iti Apo ni Apo Diyos laeng nga iti makunkuna nga makaited iti safety na secure nga biag diti rabaw iti daga no adda ka kini Apo haan nga dayjay kinaadto ti sanikwa wenno kina ngato iti posisyon wenno anyaman pay iti daytoy nga lubong ti kasiguraduan nga ayan tayo wenno pagkamangan tayo is dayjay adda tayo ijay makunkuna nga pagayatan ni Apo Dios. Dayjay laeng Pastor Lawrence. Okay, iti mauday Pastor Johnny will Pastor Johnny. Anya iti panagdingdingig mo iti daytoy nga programa. Anya mo iti naging impact na ken iti pamilyam. Ken dagiti listeners nga siyempre inyam no kaket adu dagiti mangibagbaga iti daytoy nga programa. Sa inyong palagay anya mo dayjay naging impact na ken daytoy nga programa ti agsapan at non iti namnama. Personally, nagdakkel iti naitultulong na daytoy lalo iti kada bigat. Mo tayo nga oray pay dagiti siya nga di panti Apo kat kasapulan namat dagitoy nga pamabilag dagiti sasao ni Apo Dios nga manggagak iti kada bigat dagiti prayer show dagitoy kat na nagdakkel nga maitulong na sila ngay mangted iti makunkuna nga barumanen nga kired ken pigsa iti panagbiag iti kada bigat iso nga agyaman na adda iti programa yo
nga makatulong. Hanlaan nga da kami, hanlaan nga dagiti ordinary nga listeners nga urepay kadagiti adipan ti Apo. Tapno tikas tagat mapabilag kami kat urepay kadagiti panaglawlawlaw ko ket adu dagiti ma-encounter ko nga listener damot gayam iti daytoy nga programa dagiti papanak nga papastor ijay Burgos Ministers Association kat adu dagiti naka-tune in ket iti daytoy nga programa ket madaydayaw ti Apo ta nagdakkel iti mapaspasama kuno mararamidan daytoy nga programa tapno iti kasta urepay dagiti adipan ti Apo ket mapabilag damet ngagtultuloy nga agserbi iti Apo. Mhm. Well, agyaman naklaunay Pastor Johnny Mail iti pamabilig mo kadag iti dumdumig iti daytoy nga aldaw. Again, happy birthday. Pag dispensaram tahan makapan di birthday madandama. Well, i-try mo di best may nga makaabot kami. Well, thank you very much Pastor Johnny Mail. Good morning kini Lula Paz, Lolo Milio, kini Madam Marlene, kini iti si bubuong nga pamilya. Again, happy birthday. Agyaman nak Pastor Johnny Mail. Okay. Thank you Pastor Lawrence and good morning. Happy New Year. Okay. Akala ko magpatugtog pa. Anyway, kaya't kung i-spend kakabsat nga panang ba ti dati nabat bati pa nga tiyempo tayo kakabsat ngamang basa dagiti kablao yo ti dati nga gundaway kasi nasa ritak tatay kakabsat. Good morning kini Ma'am nga Lerma Valenzuela Paswa. Happy New Year kada kayo amin kini oripay kini Sister Delia Arok. Good morning kini Sister Jennifer Caro na imbag ken na bendisyon nga agsapa kada kayo amin kini imbag kabaro nga tawon kun ani Sister Jennifer Caro kini Pastora nga Teresa Martinez. Blessed morning po Pastor. Happy New Year. Romel Bautista gyaman na kiti Apo tanasapa ak nga nagriing iti dayti nga bigat na imbang aldaw kada kayo Pastor Lawrence ken kailukan 1 dita 11:43 DZMR listener madaydayaw iti Apo kakabsat kini Sister nga Jinky Racal. Good morning Pastor, Pastora Joy and DZMR family. Happy weekend everyone. Praise God. Hallelujah. Happy New Year everyone. God bless. Kini Fernando nga Lapenia kuna na good morning Pastor. Happy New Year po. Wala na. Kini Sister nga Jo nga Alejo nagkurang ti Sister Jo dita Bacnor. Happy birthday po Pastor Junior Pastor ko na kini Pastora nga Teresa. Happy birthday po Pastor Johnny Milhipol. God bless you po. God bless you and more. Kini Pastor Mercy dita Magno. Amen. Agyaman tayo kini Apo. Tanapnuan tayo itinamnam at inaldaw-aldaw. Happy New Year po Pastor Lawrence and family, and to my GECC family and the ECC family, and to all listeners. God bless to all. Madaydayaw iti Apo. Kini Teacher Lerma, blessed morning po. Kaya't kumat iti agyaman kini Mami Susing nga naayat kinaanos nga naganak agyaman akmat iti katuganga kini Nanay Nelly at Tatay Elmer na naging nandyan para sa amin sa inikanak iti pamilya nga naayat. At salamat sa Panginoon at binigyan niya ako ng mga taong napakabait at isa na kayo doon, Pastor Ninong at Ate Ninang. Praise the Lord for His goodness. Happy New Year. Kini Mark, kay nagsaumutat tayo. Pastor Edgar Martinez, good morning po Pastor. Happy New Year. Yunaida Sularia. Okay, good morning Pastor. Blessed morning po. Happy New Year. Kini Pastor Edgar Martinez, happy golden birthday Pastor Chinimil Hipol. God bless you. Beyond measure ka na. Good morning po. Okay. Ma'am Biron, Sir Alex, good morning. Noted kini Pastor nga Alex. Soon magiging guest rin natin siya. Okay. Thank you Lord kunana. You are faithful to us. May God bless us more this coming year. Blessed New Year everyone. Okay, thank you Ma'am Biron, Sir Pastor Alex. Thank you. Kini Sister kong Shirley Salazar Blanco, Madamamot ngagbuy-buya. Happy birthday Pastor Junimil kunana. Shaning Pascual, good morning. Happy New Year. Kuna Mylene, Happy New Year. Pastor and your family. And to all listener, Pastor Junimil, thank you. Lenny Giab, kuna good morning Pastor. Happy New Year from the Pig San Agustin. San Agustin, God bless po. Kuna na. Lagi nagdumahan ko nga na umat dito yan. Nagadutat tayo kini. Okay. Anyway, agyaman nakakabsat iti dahito nga gundaway. Aya, hang nagparang dagi nagduma nga
Nga greetings idi dayti nga tiyempo adto tayo iti makikita kung hamot nga nagparang iti. Anyway, manghangag tayo iti may sapay nga sa ag-entay madanda mga kakabsat. Tiyak sa panat ng tinamnama Mangtad mga Argentina nama Dagiti sa iti apo Well, agyaman tayo iti dayta nga okay, kurang ti oras tayo isang nga ingkat mi dayta kabsat. Well, akayat ko ti mga offer iti kararag iti dayta nga gundaway kabsat kasag muduman dayta nga tawen. Lord, agyaman kami agpakumbaba kami iti sangwanam iti dayta nga bigat pudno apo nga dumamalipatan mi iti panagyaman igapo iti kinaado nga bendisyon nga ipapaay mo ti tunggal maysa kada kami o apo. Apo kas adda nga paspasungadan mi apo iti barong nga tawen umuna ti amin dawati mi man apo Dios iti panakiaddam kada kami no kasat no na kami inaywanan iti las iti makatawan iti napalpalabas nga aldaw apo idiklarak iti panangaywan mo panang tulong kang runan apo Dios iti panang sabot mo di kasapulan iti tunggal maysa kada kami apo namnama amumi apo Dios nga matalik ka apo Dios kadag iti bibiyag iti tunggal maysa kada kami Lord it deman apo nga tariga dagiti tarigagay mi daytoy manen sumarunong nga tawen o Lord God aramidem nga nabalegi iti biyag iti tunggal maysa kada kami apo amok nga iti tarigagay mo iti tunggal maysa kat agbalegi kami gapo iti kinamatalik mo wala po Dios agyaman kami iti daytoy nga aldaw kat maikawus kami maikawus kumakadi kada kami apo Dios iti naimpusuan nga panagserbi mi ken kaagyaman kami apo Dios madaydayaw ka iti naga ni Jesus. Amen. Amen. Thank you Lord. Agyaman na kakabsat ti panakiaddayo ti las uti 30 nga minutos kadagiti kakabsat nga taga ACC AG Gulak Assemblies of God kikita tayo madamdamaga po ta dantayo ti gimong ay ti oras ti alas 9. Lawrence Salazar na imbangal daw iti Biyernes. Happy New Year. Thank you. God bless. See you next year. Anyan nga ragurag sakti at sapa At dakanayon iti namnaman Gapot sa Nangyigan tayo ti programa ti Agsapa Anapnuan ti Namnama. Lunes ingat Biyernes ditoy 11:43 DZMR. No addaman ti kayatyo ngay pakararag, ag-text kayo ditoy 0917 564